ymuno gyda ni heddi, mae gwyneb cyfarwydd iawn i ni gyd fan hyn yn Menter Cwm Gwendraeth Elli, sef yn swyddog datblygu cymunedol, Elen Morgan. Siwr i ti, Elen? Fi'n dda iawn, diolch yn fawr i ti. Fel y boi. A mae'n saff i weid bod wedi bod yn gyfnod eitha prysur i ti a dywr Gareth yn ystod y misoedd diwetha. O di, gallai ti weid ni. Do, gaethon ni'n bach nôl diwedd mis Tachwedd, so ni wedi bod yn fysi iawn, bod ni ddim wedi gallu mynd i lot o ddim man, ond na, mae fe'n newid byd, ond mewn ffordd da iawn. Mae'n lyflu. Wel, llongyfarchiadau i chi beth bynnag. Felly, newn ni gyffwrdd ar y cyfnod lle chi wedi dod yn rieni nawr yn y man. Ond os a fi nôl â chi i'r cyfnod clo cynta yna yn mis Mawrth, siwr o ti'n gweld y broses yna nôl ar y dechrau o weithio gytre a pethau fel ni? Reit ar y dechrau, pan o'n i'n goffo gweithio, ond gweud reit, pob un gytre, mae bach o novelty mewn ffordd yn o dde. Ti'n gweithio, ond ti'n gweithio o gytre. Fi credu nath y novelty na wear off o fewn cwbl o wythnosau, achos oedd jyst y ffordd o weithio yn newid yn gyfan gwbl. Mae'r gwaith ni'n gwneud mor gymunedol, a ni mas, ni'n cwrdd o pobl gwahanol bob dydd. So cael hwnna di tynnu wrtho ti, a gorfod meddwl wedyn ni, reit, beth ni'n mynd i wneud, siwt ni'n mynd i gyrraedd yr holl bobl un. Oedd yn anodd wedyn ni, ond oedd yn neis cael rhyw fath o sialens newydd, ond na, allan ni'n gweud bod fi'n joio gweithio gytre trwy'r amser. Mae fe'n neis cael mynd mas, cwrdd y pobl, gweld pobl newydd, ti'n helpu pobl fel ti'n gallu, a ar hyn o bryd, ni ddim yn cael neud na. So, na, oedd e'n brofiad. A fi'n credu fe nôl yn y cyfnod cyntaf na, wel, o'n i'n falle'n meddwl bod hwn yn gallu, bod y cyfnod ma'n mynd i bara am spel, am wythnosau i fisiodd, i ni dal yn y sefyllfa o weithio gytre, bron i flwyddyn nawr yn diweddarach. Felly, oedd y cyfnod cyntaf na, o'n i'n meddwl, ta falle rhyw wythnos dde, cwbl o fisiodd neu beth bynnag, ond yn amlwg ni wedi gorfod paratoi'n hunain am y tymor hir fan hyn. O, dyna'r peth, ti'n paratoi, ti'n addasu, ond ti'n cadw trial meddwl wedyn i fyd am pethau newydd i gyflwyno, a mae pawb yn wynebu'r un challenge, mae pawb yn trial meddwl am syniadau newydd, syniadau ffres, a mae fe'n anodd, ni dim ond yn gallu gwneud yn gorau wedyn, nid ni? Ie, na beth yw e. So, siwr o ti'n teimlo yn ystod misoedd o'r haf a mynd mewn i'r hydref amdano cwrdd â ffrindiau a teulu, yn amlwg achos oedd yna risg ychwanegol gyda ni nawr, a ti'n feichiog? Oedd e'n anodd, mae popeth di newid siwt gwmynt, a oedd e'n un o'r pethau yna le o ti'n cael gweld pobl yn ystod y cyfnod na, dros yr haf y pethau, ond oedd e wastad yn bac dy feddwl ti, oedd e'n bac dy ben di, os ti'n yn cwrdd land ar pobl un nawr, fel beth os, ti'n trial, ti'n golchi dy ddwylod, ti'n gwisgo masg a pethau fel an. Oedd e'n whare ar dy feddwl di, ond o'n i yn teimlo'r adegau, mae rhaid ti feddwl yn beth i dy iechyd meddwl di, a o'n i'n cwrdd land y ffrindiau agos yn y fe, cwrdd land y teulu, Gareth a fi'n lwcus, mae'n teuluodd ni'n fach, so sim lot o bobl da ni weld. Ond mae fe'n anodd yn dweud, a mae pawb yn yr un cwch yn dyn nhw. Ti'n cael cadw di'n mor saff, a ti'n gallu. Ie, na beth yw e. Felly, ers i gito bach cael ei eni, a chi wedi dod yn rieni, ni bron o bod wedi bod mewn lockdown trwyddo fe gyd ers diwedd mis Tachwedd, ond wedi bod yn anodd yn ystod yr wythnosau ar y 2 fis diwetha i ddim gallu gweld teulu a ffrindiau ac ati. Mae'n horfel, achos na'r un o'r pethau neis y fyddi pan ti'n cael babi, ti'n gallu mynd i weld pobl, mae pobl yn y drawt o chi, digwydd bod, mi'n cael un o cyfnod na le byddai pobl wedi gallu dod i gweld ni, oedd gyda ddim yn hwylus yn ni, so bydd yn yr ysbyty am cwpl o wythnosau cynta le byddai pobl wedi gallu dod i weld ni. So erbyn bod ein drwy gytre, setlo, o'n i mewn cyfnod clo arall, so dyw e ddim wedi gweld fawr iawn o neb o gwbl. A mae hwnna'n anodd wedyn, achos mae fe'n cyrraedd yr oedran nawr, le mae fe'n sylwi ar pethau, mae fe'n edrych arno ti nawr, mae'n cymryd popeth mewn, a so fe'n gallu gweld neb. A fel rhieni newydd, ti moyn cyngor, neu
sa ti'n gwybod pan mae'r nosweithi na, pan dwi ddim yn cysgu, y diwrnod rôl ni wedi, bydde fe neis, mam yn y draw, ti'n gallu cael brec am hanner awr fach. So ni wedi cael yna, so mae fe wedi bod yn, ti'n chucked in right at the deep end, ond o fe'n ffordd dda o ddysgu. Ie, na beth yw e. Ti'n teimlo bod chi wedi colli mas ar ambell i beth, falle byddech chi ddim wedi, ambell i beth byddech chi wedi bod yn rhan ohono achos y cyfyngiadau sydd wedi bod gyda ni? Bendant, mae gwmynt o bethau fel grŵp mamis a babis, hyd yn oed pethau bach fel gweld yr health visitor, y midwife o bethau, mae gwmynt o hwnna fel, nes i ddim gweld midwife nes o'n i'n beth. Ond fi'n credu o'n i'n 25 wythnos. Beth fel la, mae'n adre cynta o'n i'n gweld midwife, a ti'n jyst yn feddwl mae hwnna'n bonkers. Ond hyd yn oed y rôl ni, fel Iefan yn gweithio ti'r grŵp mamis a babis, gallu mynd â fe i nofio, so ni wedi gallu gwneud dim byd fel la, a just hyd yn oed mynd i cael coffi, da ffrind, a digwydd bod, mae 4 o'n ffrindiau ysgol, mae 4 o'n ni gyd i cael babi o fewn 6-7 wythnos o'n gilydd. A sa i wedi gallu gweld dim un o'n nhw, so ni wedi gallu mynd i gael coffi a just cael y sgwrs na o, mae Gito yn neud hyn dy fi, oedd yr un bach yn neud nad y ti, neu beth wyt ti'n neud fan hyn, a just siario, pethau. Ti'n teimlo falle'n sili'n gofyd dros y ffôn, ond dros sgwrs, dros coffi, mae fe'n dod yn naturiol, ti'n mo? Ie, na beth yw e. Mae pethau fel wedi bod yn anodd iawn, neu gwen. Wedi i rieni newydd, falle, am y tro cynta, neu gyfe? Odi. A ti'n modd hyd yn oed rhieni sy'n falle'n cael yr ail blentyn, wel, mae 2 dy ti nawr, mae dwbl y gwaith dy ti, a sef da ti wedyn i rhannu'r baich na gyda, ti'n mo? Nawr, ar ddechrau'r flwyddyn, wnaethon ni weld eitem gyda ti ar y cyfryngau hefyd, le o ti'n siarad am y sefyllfa gyda dy dad ci ar ddechrau'r flwyddyn. Sefyllfa amdano y brechu Covid. Eglura beth oedd wedi digwydd fyna? So, mae dy ci mewn cartre gofal lawr yn Castell Newy. A oedd y rheolau ddeithon nhw mas gyda. Os oedd Covid yn y cartre, with dim hawl dyn nhw cael ei brechu. So, oedd y ci yn cael canlyniad negatif, a bob prawf gath e canlyniad negatif. Ond achos oedd achosion positif yn y cartre, with dim hawl dy fe wedyn ni cael y brechlyn. A oedd hwnna ddim yn gwneud unrhyw sens i ni. Oedd yr un peth y byty y gofalwyr mewn na, oedd dim hawl dyn nhw chwaith. A oedd e jyst ddim yn gwneud sens i fi. O'n i'n meddwl, ar y dechrau, ti'n meddwl, fi wedi agor yng ngheg fan hyn nawr, fel beth fi wedi gwneud. O'n i'n meddwl y byty fe wedyn, sim llais da nhw, dyn nhw ddim yn gallu siarad lan, dros eu hawliau nhw. Mae perffaith hawl dyn nhw cael y brechlyn hyn. Oedd e'n cael canlyniad negyddol. Fi'n gallu deall, os oedd wedi cael canlyniad positif, bydde rhaid ti aros. Oedd y ffaith bod nhw'n, atal nhw rhag i gael yn gweud bod rhaid bod dim un canlyniad positif yn y cartre am bethau 28 diwrnod. Wel, gallai ti fod mewn sefyllfa le ar diwrnod 27, mae rhywun yn cael canlyniad positif, a mae 28 diwrnod arall. A bydde fe jyst yn mynd mewn cilchodd, ti'n mo? A bydde nhw wedi gorfod mynd nôl i'r ddechrau wedyn? Yn gwmws, ti'n ail ddechrau y system to. A nhw wedi bod yn eistefellodd ers mis, cyfan, ddim yn cael gadael eistefellodd. A ti jyst yn meddwl beth mae hwnna'n neud i iechyd meddwl nhw. A fi'n gwybod mae'r beth i bod yn y newyddion wythnos hyn nawr, le o gŵr, rhyw fenyw, mewn cartre gofal, di dangos llun o fe blwyddyn yn ôl, jyst ar ddechrau'r cyfnod clo, a dangos llun o fe nawr. A mae'r dirywiad yn fe, mae'n torri'r galon, mae fe wedi cilo siwc gwmynt, a dim ond o achos, dyw e ddim wedi cael y cyswllt nad ei deulu fe, y siarad, a ni'n gweld nyn dy ci, ar FaceTime, a lwcus bod hwnna dyn ni, ond so fe'r un peth, a hwnna sy'n anodd, a gobeithio nawr bod nhw wedi cael y brechlyn hyn, ni'n gallu, ni cam yn agosach i gallu gweld eto. So mae e wedi cael y brechlyn erbyn hyn? Odi, mae wedi cael yr un cynta. So, a fi'n credu, mae'r llywodraeth nawr gyda rhyw fath o rhyw sgîm le mae rhyw pods i gael neu rhywbeth, so gobeithio byddwn ni'n gallu mynd lawr y fe nawr, achos so fe wedi cwrdd â Gito to, so bydde'n lyflu nawr. Wnaethon nhw newid y reolau o ran y 28 diwrnod, do, wnaethon nhw ddim wedi gorfod wneud y cilch yn gyflawn a wedi wneud yn llwyddiannus, wnaethon nhw newid y reolau, dy fe?
do, nawr sa'n siŵr pwy sydd wedi newid y rheol, ond do, gath dy Cia, sa'n siŵr os oedd achos positif na, pryd ni, ond sa'n credu o 28 diwrnod wedi bod, a neb wedi cael, canlyniad positif. So na, fi'n credu maen nhw'n nôl yn cymysgu gyda'i gilydd o fewn y cartre nawr, Sy'n neis iddyn nhw, achos o leia, dyn nhw ddim yn gallu gweld ni, maen nhw'n gallu gweld ei gilydd. Mae hwnna'n rhywbeth i nhw hefyd, mae'n mynd i helpu nhw yn fawr iawn yna. Odi. Wedyn ni, maen nhw wedi gwrando ar dy gyfweliad, Iels, a gwrando ar beth ti'n gweud. Ti byth yn gwybod, felly mae fi fydd y prif weinidog nawr mae'n gwybod o'r flynedd fe. Na, dim diolch. Na, da iawn, nes ti siarad yn wych dros y trigolion na, a oedd y bwyntiau di'n yn arbennig. Oedd e ddim yn gwneud synnwyr ar y pryd, a fel ti'n gweud, oedd cyrraedd 28 diwrnod, wel, os o'n nhw'n cyrraedd 26-27, a rhywun yn testo'n positif, a bod nhw'n garfod mynd nôl i'r dechrau, a oedd e rhwng cyfnod, le oedd y rifau mor uchel. Na'r peth, ti'n modd. Bron rhywun mewn grŵp o bobl yn testo yn positif yn anffodus. Na'r peth. A ti'n modd, oedd dim un rheswm o'n i'n gallu meddwl am yn rheswm digon dilys, ti'n modd, i atal nhw rhag i gael e. Oedd jyst i iechyd meddwl nhw yn ddigon o rheswm i roi fe iddyn nhw, ti'n modd? So, na, fi'n falch iawn bod nhw. Ie, na beth yw e. Na, mae'n wych i glywed bod gath ei ddatrys yn y diwedd. Felly, edrych ymlaen i'r flwyddyn sy'n gyda ni nawr. Fi'n gwybod mae'n teimlo fel sef bod ni wedi bod mewn lockdown ers misiodd, ond ni ond dal yng nghanol mis Chwefror. Mae rai bod chi'n edrych ymlaen i pethau i dechrau cael ei ymlacio a gallu falle mynd o gwmpas i wneud ambell i beth fel teulu a fel tri yn ystod y misiodd nesaf ar y Gwanwyn sy'n dod ymlaen. O, bendant, ti'n mo. Mae wedi bod yn gyfnod, wel, mae lot o bobl, wel, hyd yn oed chi yn gwaith, falle welwch chi fi'n disgwyl pan ni'n cario gyda unwaith, falle, so ti'n modd, trwyddo fel fi wedi... Na'r peth, so mae gwmyn o bobl fel sa'i di gweld fel trawn ni'n cario gyda, na dim byd, so gobeithio nawr, ti'n modd, wrth bod y flwyddyn yn mynd yn ei flaen, bydd, fel o ti'n gweud, pethau'n cael ei llacio, byddai'n gallu mynd am coffi gyda ffrind, neu ti'n modd, byddwn ni'n gallu neud y pethau na, byddwn ni fel arfer wedi wneud heb hyd yn oed meddwl y biti fe, ti'n modd. So na, croesi popeth. A ti'n modd, ti'n moyn bod pob un, ti'n modd, dal i fod yn cadw'n iach, ond yn mynd, ti'n modd, so'r Covid yn mynd i ddiflannu dros nos, so mae jyst rhaid ni trial, ti'n modd, ymdopi, addasu a wneud y gorau o'r sefyllfa. Mae rhaid i bawb i jyst dilyn y canllawiau, fi'n credu. Fi'n credu o gormod o bobl yn ystod y cyfnod cyn Nadolig wedi anwybyddu'r canllawiau, teimlo fel bod ni wedi dilyn canllawiau a bod ni ddim wedi pethau wedi gwella, a felly o'n nhw'n penderfynu wneud beth o'n nhw eisiau, fi'n credu. So fi'n gobeithio pan fyddwn ni yn yr wythnos nesaf yn ymlacio pethau. Ar y bach fydd i gobeithio, ond os byddwn ni'n gwneud camau positif yn symud ymlaen, byddwn ni ddim yn gorfod mynd nôl o gobeithio i'r cyfnod clo mowr fel ni wedi cael geia hyn. Odi, na, ti'n bod, mae fe'n anodd, mae pobl yn damto, a ti yn cael digon, ond mae rhaid ti trio meddwl y biti fe, fi'n tymlo, ti'n bod, ty beth, mae fe'n yn flwyddyn, yn 2 flynedd o bosib, ti'n bod, ond mae da ni sawl blwyddyn, ti'n bod, ar ôl, fi'n gwybod, iawn, sneb yn gallu gweud beth sy'n digwydd fori, ti'n bod, ond mae dyn ni sawl blwyddyn gobeithio ar ôl hyn, a ti'n bod, diw 2 flynedd falle yn hynna i gyd, mae fe'n anodd, odi, mae'n horrible, ond just triadol amdano. Gobeithio, pan fyddwn ni mas ohono fe, byddwn ni'n edrych arno fe fel cyfnod o 18 mis i 2 flynedd oedd e, ond o leia wedyn ni trwyddo fe a bod ni'n dod nôl i ryw fath o normalrwydd ni'n gyfarwydd gyda. Na'r peth, ni'n lwcus, ni'n o'r rhai, wel, fi wedi bod yn lwcus, sneb yn y teulu gyda ni, hyd yn hyn, diolch byth, wedi dyla Covid, a ni'n un o'r rhai lwcus wedyn ni, a mae'r jyst tri ar rhaid meddwl am y pethau bach, ni'n saff ar hyn o bryd, a edrych arno fe fel na, ynddo fe? Ie, na beth yw e. Felly mae rhaid i fi gyffwrdd gyda ti hefyd, i ni gyd yn gwybod bod na gefnder perfformio a actio gyda ti yn y blynyddoedd diwetha. Felly, beth yw dy farn di ar gyfer y bobl sy'n yn y maes hynny ar hyn o bryd, neu'r bobl ifanc sy'n ceisio mewn i'r maes hynny, ble mae pethau
yn heriol ar hyn o bryd, a falle mae yna dyfodol ansicrwydd yn y maes i'r bobl sy'n trial mynd mewn iddi. Mae'n ofnadw anodd, ti'n modd, mae'r un peth a sawl maes arall, ond mae bywoliaeth nhw wedi, ti'n modd, bod ar stop nawr ers, ti'n modd, bron i flwyddyn. Mae'n frawd, mae fi'n camera, ti'n modd, mae'r gwaith i gyd i sychu lan dros nos, ti'n modd, mae fe'n cael, ti'n modd, hyn a hyn o, ti'n modd, o waith nawr gan y man, ond ti'n modd, mae fe jyst wedi cael ei, mae'r carpet wedi cael ei tynnu, ti'n modd, oedd i dan i trad nhw, a ti'n modd, sy'n byd i gael mas na'r hyn o bryd. Mae pethau'n gwella, ti'n modd, maen nhw'n ffindio ffordd rownd pethau sy'n anodd, ond mae'r ffordd maen nhw'n meddwl tu fas y bocs nawr i gael ffilm o pethau, ti'n modd. Fi'n gwybod, gwed nawr bod bwysau golygfa, le mae'r rhaid bod nhw fewn 2 fetr, neu mae, ti'n modd, gwed nawr bod cwpl sy'n, neu par actorion sy'n acto fel cwpl, maen nhw'n cael y cariadon, ti'n modd, neu'r gŵr, neu'r wraig, iddo mewn fel stand-in, ti'n modd, fel pethau bach fel la, defnyddio fel perspecs, os fel, ti'n modd, olygfa le mae rhywun goffa cysanu, pethau bach fel la, le maen nhw'n meddwl am ffordd rownd pethau, mae fe'n anhygol, ond mae'n anodd, mae fe'n rili anodd, ti'n modd, a pethau ni'n meddwl, maen nhw'n jyst yn trial wneud y gorau fel maen nhw'n gallu, ond mae'n anodd. Ti jyst yn gobeithio nawr gyda'r mwy, ti'n modd, mwy o bobl sy'n cael ei brechu, mae bydde, ti'n modd, yn gwella bethau. Ie, wel, na beth yw e. Fi'n credu y maes fel y theatre a pethau sy'n ffindo fi yn anoddach, a pobl sy'n perfformio ac ati, os mae nhw yn anffodus, mae popeth wedi dod i stop. Gyda'r rai o'r actorion, fel nes ti weithio ar rownd a rownd am sawl blwyddyn, ar ôl y cyfnod clo cyntaf, fe eithon nhw nôl yn iddo fe, a maen nhw wedi gallu cadw'r gwaith i fynd yn dilyn canllawiau yn amlwg, ond fel mae'r perfformwyr sy'n mewn theatre neu beth bynnag yn dal ar stop. Dal ar stop, a fi'n cael lot o hwnna i wneud, yn enwedig gyda, fi'n credu ni, ti'n modd, sioe cerdd, achos mae canu yn gallu, achos mae'r ffordd wyt ti'n canu, mae fe'n trefeili trwy'r awyr, yn diwedd. So, fi'n credu beth maen nhw'n gobeithio wneud fyna, yn dyfew, bod nhw'n dod mewn â system ble maen nhw'n gallu testo pobl, wrth bod nhw'n mynd mewn i'r theatr, felly sa'n siŵr iawn. Ond am faint maen nhw'n mynd i gallu gweud, na, sori, mae popeth ar stop. Mae'r rhaid i ni gyrraedd rhyw bwynt. Mae'r rhaid, mae bywoliaeth pobl. Mae pobl wedi gweithio mor galed i gyrraedd, os wyt ti ar llwyfan y West End, wyt ti wedi gweithio yn ofnadw o galed i gyrraedd fyna. A mae'r ffaith bod nhw ddim wedi gallu gweithio o gwbl am flwyddyn, beth ti fod i blwyddyn gyfan, a mae wedi gorfod mynd mas a fel cael swyddi eraill, ond sy'n lot o swyddi i gael mas yna'r hyn o bryd, achos dim arian gyda pobl i gymryd pobl ymlaen. Mae'n sefyllfa ofnadw yn dweud bod. Ond fel wedys ti, gobeithio, wrth bod y flwyddyn yma mynd ymlaen, fi'n gwybod beth pethau fel theatre, falle y peth ola i gael torf o bobl mewn, neu mynd i fel stadiwm enghraifft, mae'r byd chwaraeon gyda'r un broblem, ond gobeithio, pan fyddwn ni nôl, fi'n siŵr fydd yna rester hir o bobl fydd yn barod i gefnogi, mynd i'r theatr, mynd i'r gemau pêl-drod a chwaraeon ac ati. A hefyd fi'n credu ni gyd wedi colli mas yn unen hefyd, a'r gwylio a mynd i rywle ar y penwythnosau a gweld y sioeau yma hefyd. Na'r pethau, fi'n credu ni gyd i sylweddoli, pa mor bwysig mewn ffordd yw'r celfyddydau. Mae fe'n rhywbeth sydd wedi bod na i ni trwyddo y cyfnod clywed, fel faint ohono ni sydd wedi dibynnu ar Netflix, mae ledi wedi bod yn rhan mor fawr o y cyfnod clo yma, achos sy'n byd lot arall wedi bod yn ei wneud. Ni wedi dibynnu ar Netflix, BBC iPlayer, ITV Hub, a'r dramau ni wedi gallu gweld, a y cyngherddau hyn sydd wedi cael ei rhoi mlaen, i godi arian, a fi'n credu mae wedi gwneud i bawb sylweddoli faint mor bwysig yw'r celfyddydau, faint ni'n dibynnu arno fe, faint, pa mor dda yw e ym Mhrydain. Ie, na, bendant cytuno fyna. A gobeithio, pan fyddwn ni mas ohono fe, mi fyddwn ni nôl yn cefnogi, a fyddan nhw'n gallu parhau gyda'i gyrfaoedd nhw yn y maes, nag yfe? Yn bendant, odi, na. Cyn bo hir gobeithio.
Ie, na, bendant, gobeithio cyn diwedd y flwyddyn, ond bendant cyn hir, beth bynnag, ie. Wel, diolch i ti am ymuno gyda ni bore yma, Elen. Mae'n neis i weld ti a cael chat. Neis fel ti, Al. Sa'n gweld neb. Na, fi'n gwybod. Mae'n od, fi'n credu, o ran swyddogion gwaith, ni'n cael cyfarfodydd staff a ni'n siarad, yn amlwg ond heb gweld rhywun fel Hyw neu beth bynnag nawr ers canol llynedd, a mae rai sy'n byw yn agos, ni'n bwmpo mewn i nhw weithiau, ond na, beth yw, mae'n anodd ydy fe, so ni wedi gweld neb ers gyfnod. Na. Ond na, pan fyddwn ni yn gallu, ni gyd yn edrych mlaen i weld ti to, a Gito, wrth gwrs, i gwrdd â fe tro cynta. Mae hyd yn Hyw yn edrych mlaen i weld ti to a gwrdd â Gito. Mae'n siarad amdano fe trwy'r amser. Excited bost. O, ydi. A un beth sy'n da, fi'n credu am y cyfnod, nes ti ddim golli mas ar unrhyw nights out, na dim byd tra ti'n disgwyl, achos na gath neb unrhyw fath o night out, oedd y parti wedi mynd a popeth fel ni, so gollus ti ddim byd mas fyna. Na, gewn ni barti mawr. Erbyn byddai nôl yn gwaith, bydd fwy na thebyg pethau fel nôl gobeithio ni. Nôl mal ffred. Ie, na, ti'n iawn, na beth yw e. Gewn ni barti mawr fan ni pryd ni. Ie, gewn ni, fi siŵr newn ni lan am y cyfnod wedi colli. O, newn. Rhaid, briliant. Diolch yn fawr ti, cael yn saff o fynd eto cyn mwy hir. Diolch, Al. Good.